Күн шәрфеңіз қарлы олсын. Бүгін августның 11-і веқырым işğalinin 896 күні. Эфирде заман. Украина президенті Петр Порошенконың білдіргеніне көре Русия Украинаның терроризмде қабатлаулары манансыз ве мантықсыздыр. Девлет елбашчысының фікірінже бұл Русияның Украинаға япылған невбеттікі арби қорқытув тәшібісідір. Кеченлері Русия Қырымда терактлар тәшкілетчілерінің яғалынуы бойынша өткерілген операция қында білдіргенini қатырлатмақ истередік. Истеләджі девлетінің білдіргеніне көре терактлар Украина кешівчілерінің ішідір. Ве олар Қырымның эсас инфраструктура объектлерінде өткерілген керек еді. Нәтижеде диверсион тақымына айыт 7 шақыс яқаланған еді. Русияның хусуси қызметі теракттан малюматқа көре тәшкілетчілердан бірісі Энергодар сакені. Кешевчі Евгений Панов екен. ФСБ-ның малюматына көре о өз қабатыны таныған, бұнен бәрі-бер берілген малюматларға көре диверсион тақым артиллерия атышы алтында işğal етілген ярмадаға кечмеге істеген екен. Қырым меселесі эфирінде Меджлис рейсі Рифат Чубаров есе Русия тарафындан Қырымның мемури сынырында yapılған провокация Украинаға қаршы қоланыла білежек бұйық агрессиясының башлангычы оларақ белгіледі. Мы сейчас находимся накануне каких-то более широких провокационных действий со стороны России по отношению к Украине. И вот эти утверждения, которые вот сейчас усиливаются и риторика ужесточается буквально с каждой минутой, они призваны, чтобы прикрыть то, что Россия наметила на ближайшие дни. Я хотел бы очень не ошибиться в таких прогнозах. Представляете, какой бы стоял бы такой информационный, да и не только шум, если бы со стороны материковой Украины через административную границу был бы открыт огонь. Тем более из какого-то тяжелого вооружения. Нас смотрит Джанкой, нас смотрит во всех этих прилегающих к административной границе территориях. Разве эти люди не услышали бы звуков этих огневых залпов, если бы такие были бы? Тем более там на этой территории с нашей стороны находятся наблюдатели ОБСЕ. Они не находятся со стороны оккупированного Крыма, поскольку оккупанты их туда не допускают. Он упрекает Украину уже как государство, которое является как бы террористическим. Это попытка Путина заставить западный мир отдалиться от Украины. Украина Мудафа Назирлигінің баш штаб-спикері Владислав Селезневның фікірінже Русия невбеттікі репрессиялар үшін вазиетні кергенлештірмеге істей. Такі заяви почали лунати в соціальних мережах і на третєрозрядних сайтах ще з минулої неділі. Буквально вчора представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скибицький зробив заяву про те, що на території Криму відбувається навчання з контртерористичної операції спеціальних служб Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Отже, ця заява цілком вписується в той сценарій навчання, який реалізовується. Фактично, на сьогоднішній день Збройні Сили України виконують завдання на півдні нашої країни у плановому режимі. У нас там достатня кількість сил та засобів. Але заяви з приводу того, що нібито якісь диверсійні групи за підтримки артилерії, танків виконували завдання вздовж адміністративного кордону між Херсонською областю та тимчасово окупованою територією Криму, це маячня. Фактично все це робиться для того, щоб певною мірою створити нездорову ситуацію в Криму, щоб реалізовувати наступний етап репресивних дій по відношенню до місцевих мешканців. Русия президенті Владимир Путин Украинаның террорға кечмесінде қабатлады. Оның білдіргеніне көре Қырымда қавсызлық дада құветлештірележек ве музакерелер кечермекнің асла бір манасы жоқ. Сегодняшние киевские власти не ищут способа решения проблем путем переговоров, а переходят к террору. И, конечно, в этих условиях встречаться в нормандском формате, тем более в Китае, бессмысленно. Потому что, судя по всему, те люди, которые захватили в свое время власть в Киеве и продолжают ее удерживать, вместо поиска вот тех самых компромиссов, о которых я говорил только что, применительно к Нагорно-Карабахскому регулированию, вместо того, чтобы искать способы мирного урегулирования, перешли к практике террора.
Норман дөрді шекліндікі музыкерелер кечірілмесінің ләғу етмесі Минск анлашмаларыны боза біле деген фикіріні Украина Милли Хавсызлық ве Мудафа шурасының кәтебі Александр Турчинов білдірді. Украина Русия ФСБ-нің изаты бойынша БМТ-нің Хавсызлық шурасыны чағырмаға азыр. Бұны ондаки Украинаның даими темсілчісі Владимир Ельченко білдірді. Первой была реакция Министерства обороны Украины, которые очень четко указали, что не было абсолютно никаких военных действий вдоль границы с Крымом, а также то, что Украина никогда не стремилась решать любые вопросы с Россией военными методами. Но вместо этого, как вы знаете, Россия назвала это провокацией. Запорожье шернің громадский телевидениесі Қырымда диверсион тақымның тешкелечісі оларақ илянтілген Олег Пановның шахсиетіні білгіледі. О Энергодарда яшады ве Запорожье атом электростанцияда çalışты. Кечкен сене іштен бошытылды, Энергодарның самооборонасында олды. Громадский журналисты Екатерина Сергацкова оның ғайып олынывындан евел оннен лафеткен еді. Я знаю, що Євген працює водієм на Запорізькій атомній електростанції. І сьогодні я спілкувалася з мером Енергодару, і він сказав, що нічого не чув про цей випадок. Сказав, що Євген працював в полкомі, але це такі волонтерські засади. Зазвичай, тобто він був якби делегатом від волонтерів Енергодару. Ось. Я не знала, що Панов саме працює в управлінні розвідки. В мене такої інформації немає. Евгений Пановның сойлары о Украина Мудафа назирлігінде чалышқанны редетелер. Яғалынғанның ағысы Игорь Котелянецін білдіргеніне көре, о бірде-бір контрактны имзаламады. Яқында Евгений Панов ағасынен телефон вастасы иле лаф еткенде, достлар иле ратланмаға кеткенні білдірді. Иште о қошма ратлық күнні алды. Бұндан сон онен бақ йоқ олды. Он уехал в субботу утром, в эту, прошлую субботу, и должен был вернуться в понедельник. Он на понедельник взял за свой счет на работе, то есть все знали, то есть он взял так, чтобы еще плюс один день, да. Он возвращается в понедельник, во вторник выходит на работу. То есть он вам сказал, что поехал отдыхать? Да. То есть, вообще абсолютно... ничего там такого странного, необычного абсолютно не было. То есть мы общаемся там, созваниваемся, да, живем друг от друга очень далеко, но созваниваемся довольно там регулярно, там раз в неделю мы созваниваемся, там как дела и так далее, делимся друг с другом. Он не вернулся в понедельник. Я как раз был, я в Киев приехал только сегодня, я был в командировке в другом городе. Мне его жена Катя сообщила, что Жени нет, и на связь он не выходит до сих пор, и он не вернулся. И мы уже стали искать. Российские каналы показали, как моего брата в Крыму ведут в наручниках, побитого, и объявляют, что это террорист, понимаете? То есть у них там какая-то большая победа, они, поймали какого-то террориста. Я хочу обратиться к Лутковской, к МЗС, к Министерству обороны Украины. Пожалуйста, там находится сейчас, на оккупированной территории Украины, находится гражданин Украины, атошник, который оборонял Мариуполь, который столько всего сделал, сколько, я не знаю, ни один чиновник Министерства обороны Украины не может взять на себя и похвастаться этим. Türkiye'de Mardin ve Diyarbakır vilayetlerinde yüz bergen patlавлар нәтижесінде 8 insan ile oldu, 54 kişi ise yaralandı. Çarşamba günü Mardin vilayetinde hastahane binası yanından geçken politsiya arabası yanında patlav yüz berdi. Bundan da gayrı patlav Diyarbakır'ın Suvur rayonunda politsiya arabası geçken köprü yanında yüz berdi. Türkiye hakimiyeti patlavlarda Kurdistan'ın iş farkasını kabatladı. Evvel çarşamba günü Şırnak vilayetinde Kurd cenekkeverlerinin tecavüzü neticesinde 5 harbi helak oldu, 8'i ise yaralandı. Интернет қолданушылары Ақяр пляжы үстінде ұшқан Русия арбилерінің ұшқанını видеоға чықардылар. Видеода көріне ки арби ұшақлар аман-аман рантлыжыларының башлары үстінде ұша. Бұл есе соңки хаберіміз еді. АТР елі олыңыз, көрішмек үзре.